Halo sanak, kini masih di suasana Burualek, Tanjuang Bingkuang, Kabupaten Solok. Kebetulan Asep Ayari kini basobok samo Mak Bangke. Iya. Kaba, Mak? Sehat. Mudah-mudahan kito sadonyo berada dalam keadaan sehat senantiasa. Kalau serius, Mak Bangke. Biaso bagarah jo taruih. Itulah, kini antah di dakek awak tu, bana, Mak. Iya. Kini ko carito-carito saketek, Mak. Kiro ado nan lawak-lawak tadi atau carito-carito nan Mak caliak nan liput tadi tu gitu, Mak. Gitu. Caritonyo kadang-kadang kalau baburu kan, yo tampaknyo kesenangan hati, hati atau nurani. Eh, Mak Arif juo. Deh, aku ado lo, Mak, Mak, caliak ya. Wah, kesenangan hati nurani. Siko, Mak, Mak, Mak. Ade, aku, Mak, Mak. Yang lawak, yang galaknyo Mak Bangke tadi. Mancaliak. Oh, taranak dibukak. Yo. Kancang lah na, apo, lari. Anggota lari, sahinggo jatuah dari pamatang kan, tabaliak, bah, sorang lai lari lah, na sasiali lah, bajatuah ka pungguangnyo. Kok takah iko yo. Yo, tejok-jok di mato, takalang-kalang di pikiran, suah. Ado masih kakeh aku, ai. Taruih ka ujuang, taruih ka ujuang. Taruih ka ujuang, taruih ka ujuang. Nak sadar inyo nan taruih anjing di balakang gitu. Kiro dah, urang galak. Jadi kalau nyo Mak Bangke tu lah, nak. Iko yo carito, iko tapi masih untuang. Lawak buru dah paling-paling masih untuang lah bisa nyo ngecek taruih-taruih. Babeda di taranak Mak Bangke. Kalau taranak Mak Bangke tadi ndak babao buru dah. Makonyo Mak Bangke bao tu Mak Serambai mangaleh, mangaleh. Bao kok dibawa nak. Ndak makanan taranak Mak Bangke kini nan kini ko dah. Apo tu? Pai sajo parimbek nah. Painyo sajo parimbek. Iya, iya. Alah lah ekor babi ya dalam. Kue pertamo lancar. Iya. Kue kaduo? Kue kaduo pikia lah nah. Kue katigo bisa tagantuang. Jualan. Iya, iya, iya. Kadang-kadang kan ka diberang lo ka urang pomo kan. Tu kan pasal sekian ayat sekian lah. Iya, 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 iya. Anjiang tabukak doh anak kecil. Ko imek mah. Imek Mak Bangke lah. Iya, iya. Ada? Ko kecek ni imek. Rupo taranak baru bukak, bakabek liliak. Ndak pai. Ndak pai ka dipanggil. Pasuak lah Mak Bangke kok daripado tabu, takah iko ko ya, nyo baburu ya, ado biancak dang alih tabu jo Mak Sambai. Carito tadi tu. Indak, kalau taranak tu bukak capek, ambiak capek tu, dari mano tu? Nyo kecek ni mek. Nyo mek tu. Nah, imek Mak Bangke adonyo. Ya, imek. Indak jo ka bukak. Indak balan dak ka imek, bapak pi payah magiah makan. Iyolah, iyolah. Kan iko, iyo, iyo, iyo. Indak mukasuik ambo kan, baru mak bukak mangana taranak mak, malansuang mak kabek alek je kan. Tapi ke, dek panyo jo parimbek barangkali nyo beto awak. Iyo, iyo. Kan lah jaleh tu. Iyo, iyo. Ayo lah jaleh, mari, mari, bro. Urang bisa ado bitu basakeh, mari nah. Taruih ka ujuang. Taruih. Taruih ka ujuang. Taruih ka ujuang. Namo bangke ang gitu. Nah. Oh, bangke baru ka. Oh, nampak, Mak. Kau dari mana, 605? Taranak mak bangke patang kalimo. Nan ciek, balang murai, rasaberian, datang ma rumah. Awak ka baburu lah mak bangke. Iyo, iyo. Tu, bah. Ui, kuno bangke. Ade. Siko lah dulu deh. Siko lah, siko lah. Siko lah. Tu. Awak jauhan saketek lu, supayo nampak sado. Kecek kakak mak Serambai. Ambo ka baburu lah mak bangke. Iyo. Taranak limo. Den juo ka den bali mak bangke. Ko limo. Tu, alah caronyo. Kok ka dilarang? Iyo. Nyampang manggok awak tu ndak nyapuik dah. Iyo, iyo. Jadi untuak pambuek rumah. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Ndak nyapuik awak dah. Iyo, iyo, iyo. Kironyo pilihan rancak lah nah, rasaberian lah nyo bawa nah balang murai. Bunyi jari mak bangke ni. Aku harus manggamang. Deh, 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 deh. Cukup bana lah pandang. Kalau tibo main kartu tu, joker bana nyo bia tu. Bakecek ka Mak Serambai. Aja Mak Serambai tu. Batunjuak baru Mak Serambai. Oh, Mak Serambai. Tunjuak baru ka iko nak. Tunjuak baru. Tunjuak baru Mak Serambai. Iyo, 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 iyo. Tunjuak baru. Jawek Mak Serambai, urang arih bijaksano. Antah dah anjiang sikua dah. Oh, iyo, iyo, antah anjiang sikua. Jangan lah. Lari awak ka Mak Serambai lain. Kok takareh awak nak. Tapi cubo manggok dulu mah. Ya. Ini, ini, ini. Eh, manggok acok, balai malayok-layok ka rumah inyo, acok lai japuik, kiro tak ado urang, tak kawa urang pado urang sembah, urang tak ado, lah, nak pulang liak. Jadi, jadi gadang luak laku, ah. Bakecek, ah, mesra mulai, ah. Dipandang inyo, dicaliak inyo, batambah rancak juo. Batambah kamek juo. Iya. Ah, daripado bako ndak? Sinangi lauak rantiku, bari batu jo ujuang pandan, yo manangi di baliak pintu, mancaliak jando di bawah kawan. Ada lari ke? Ah, ada, ada. Kan sarancak ni yo tadi. Aku terombak tadi, aku terombak. Jadi, daripado awak sansai, pado sinangi lauak rantiku, bari batu ujuang pandan. Manangih di baliak pintu, mancaliak jando di bawah kawan, nan dipandangnyo tambah rancak juo, caliaknyo tambah kamek. Rancak pandai ka rumah. Ah, iya. Ha, bapandai-pandai, bapandai-pandai. Ayo, tu, tu. Lah. Iya, iya. Tapaso yang joker tadi, awak nasional lah bangke ko. Bagam. Oh. Kareh. Kareh. Sumbariau awak bilang kareh mah. Ah, iya. Sumbariau, Sumbariau. Ah, nyo kunci rumah dek Mak Serambai ka. Iya, iya, iya. Ha, den yang kau bitu-bituan, den kupak tok. Oh, iya. Ah, nyo upang ka tukang. Bapasang sentrum nyo tu lai. Oh, pasang sentrum. Lah, elah rumah begini, pi batako je lah briknyo. Ado mituan jo obeng ah. Sajam lalu den ka dalam, abah di kau laleh den ka dalam. Ah, iya. Akia marabohnyo. Pai lalai indak juo kan. Iya, iya. Den ndak nak balaki, yo nak bini kau juo. Iya. Akia tapanjuknyo. Tapanjuk, iya, iya. Ah, bagak awak, awak bagak mau satu Sumbariau kan. Iya, iya, bagak satu Sumbariau. Ruponyo inyo nan pai ka mandiannyo. Tapi awang lawak nan partamo jadi bareh lah dulu. Agak 3 ari lah ya, tanang bareh janjian tujuah tantu banyak makannyo. Ah, labiah bareh ni. Labiah bareh ni. Asia ka mananak awak lai. Ha? Nan kato buya banyak lah saba. Iya. Kato paruik ko ba ka ba. Iya. Ah, yo ba mal pasun tak ampun ka Mak Serambai bang. Ah, Hiroshima dulu kan bom di Amerika dulu. Ah, iya. Mangkok manyarah dah. Paso mambawa bendera putiah ka Mak Serambai. Ampun, ampun. Bendera putih. Ampun. Ampun. Bendera putih. Bendera putih dah, kek. Ampun, Den. Ampun. Ampun. Mangko dibawa Mak Serambai. Iya, iya, iya. Anang kuciang dak lah batartik dah. Ah, wah, wah, kuciang-kuciang. Awak, awak lah kelang Mak Serambai. Ayo. Ah, lo naik ado tiang. Lo kelang Mak Serambai lah. Nak kau, nak kau. Kau kurang ajar kuciang nak. Awak kelang Mak Serambai. Kuciang-kuciang macam ni. Yang pandai. Hanyo cimeeh awak ado kuciang ka dibunuah makecek. Wah, manurut carito, kalau dibunuah tu metong bulu kuciang. Iya, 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 iya. Ah, ndak ado tahu, ado pasu batahan san. Indak urang jo cimeeh, kuciang-kuciang cimeeh, ayolah. Eh, kalau urang cubo cimeeh. Ah, iya. Namun Sumbariau, Sumbariau tu. Urang cubo-cubo. Kok ketek badan mah. Ah, ni, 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 ni. Wah. Pernah limo urang sorang mak bangke. Ah. Aduh, baburu dio kato itu. Ah. Awak sadang lamak bajalan. Ah. Nyo dongkak awak di urang balakang awak buan jan. Tasungkua datu, wah, datu, tahereng tu, agiah sipak lakang tibo di sikonyo, taju lapak. Ah. Nan sorang manyintak pisau, awak gelek tu, agiah sipak lakang, dongkak tibo siko tapupua nan sawah. Ah, iya, iya. Nan sorang lai ka mantak tu, sipakan tu, katuak tu. Ah. Katuak lias tu, mati yang ni kan, mati kan. Aduh, mangau dah agah, mangau dah agah, mangau dah agah. Tasintak awak tu hari jam 3. Jam 3, hari jam 3 mimpi. Jan serius bana dah. Mimpi. Jangan kata kau bacakak. Badan arak-arak piriang tu bacakak. Awak lah serius kiro mimpi. Urang makan Sumbariau dalam mimpi kiro. Mimpi. Wah, ka bacakak, badeko badan. Iya. Antu anak koboi ni ka. Iya. Mak Serambai tu minta ampun. Ah, pandai mati ado PL. Iya, mati ado PL. Mati. Sumbariau dalam mimpi. Lamo lah PL ke dah lah. Mangadagah, mangadagah kan. Iya. Pun dia mungkin juga nang tu dan kunci dia tu. Iya, iya. Mati yang ni dia. Ini, ini, ini. Mangadagah, mangada lapak-lapak aku. Iya. Sintak ado namo Serambai ni kato. Ado jam 3. Sakik paruik dia. Sakik dia dan udah kecek. Mandeh, mandeh. Masalah dia mangatuak Mak Sarambai dah. Indah. Mimpi. Mimpi. Eh, Tuhan Allah bagian. Tahu lah mimpi. Urang Bagak Sumbariau. Urang Bagak Sumbariau. Dalam mimpi. Timbul alam sorang jo pisau. Pisau. Iya, iya, iya. Ah, ndak ka buliah dah. Cek awak sampai ande. Untuang ndak mati den. Kok mati sia lah kamanakan dia leh. Ande, nasib mama dia leh. Ya Allah. Iko sambia manunggu PL ilang, PPL lu babaliak lah tu. PPL lu baliak lah, PL lah tu sanak kito dari Batu Sangka lu babaliak lah tu sanak. Batu Sangka Parambahan. Ah, Parambahan, Batu Sangka Parambahan, PL lah lu babaliak lah. Batu Sangka Parambahan. Ah, tigo ikua. Balamburai ciek, Samuik ciek, Kumbang ciek. Kebetulan kini Mak Bangke ko panitia di Burualek, Tanjuang Lingkuang, Kabupaten Solok ko sanak. Jadi, tentu secara panitia tentu Mak Bangke merasa tanggung jawab akan tarnak. Bersama rombongan, ndak Mak Bangke sajo lah. Ah, Mak Bangke bersama Aku mangalanja dah tu masyarakat kampung kan. Ya. Kini panitia, panitia di masyarakat kota nagari Solok yang batapek Tanjuang Bingkuang batangguang jawab misalnya. Panitia Tanjuang Bingkuang, Kabupaten Solok ko, bayo-bayo kini, Mas Ra. Ado Mak Bangke. Nan tahu-tahu Asep Ayari, ya, tenang. Mak Bangke. Oh, ado Puso. Puso Tim, MD. Sia lai tu, Mak? Banyak. Eh, banyak. Ah, pokok banyak. Pokok bintang-bintang marenten je, ya. Ko lo spesialnyo dari Burualek Tanjuang Bingkuang ko. Apolai lo jo Mak Bangke kan, tu banyak kesan-kesan itu lah. Urang Bagak Sumbariau ko takuik lo jadi. Yo, kada pangan lai. Yo, dia ada kajan. Badan ko kadangnyo. Iya. Ado juta. Wah, kecek otak. Oh, jadi otak, jadi otak. Kan? Jan serius. Badan ketek, awak ketek, ndak ado ka diperambiak dah. Ah, kan? Ndak buliah serius tu. Awak kati. Kalau dia Mak Bangke, kambang karaman. Kambang karaman. Ah, kambang karaman. Ah, jadi kalau Kambang karaman judulnya, Mak. Ayo. Ah, jadi kalau urang Bagak Sumbariau ko sanak, kalau ngecek-ngecek nah awak sanak, payah awak ngecek sanak tu. Jan terlalu kalau dicari serius. Indak ado nan marunguik ya, mama-mama awak tu sanak, jelek bah. Takikir sajo lah. Ah, itu lo seru. Kok ka bacakak, Mak Sarambai. Piara piriang sadoanyo. Ha? Wah, lai. Iya, iya. Sudahlah kuruh. Utak kuruh lah, tantu urang ndak ado ka diperambiak. Ha, Mak Bangke tu kadang utak nan curang kan ado ciek-ciek tu. Kadang-kadang utak kadang nampai doh, Wak. Oke. Oke lah, Mak Bangke, terima kasih banyak. Ah, ko carito seru, carito lawak kito dari Mak Bangke. Ko salah satu kreator Porbi yang paling top lah. Baiak itu dalam lawak-lawak kito di Porbi maupun video-video buru-buru lainnyo. Ah, itu oke banget. Terima kasih Mak Bangke, jo mamak-mamak kito dari, ko bendera kuniang sado ko. Bendera kuniang Kabupaten Tanah Datar, spesial Batu Sangkar. Nah, dari Mari PYL, Mak. Ah, Mak Adi dari masih PYL Group juo, Mak dari D5 PSE. Nah, khususnyo terima kasih bagi Mak Bangke. Yap, sanak, terima kasih. Bye.